Här Premierminister, léif Gäscht, ech begréissen Iech ganz häerzlech hei zu där Inauguratioun no deem spektakuläre Geste inaugural hei bei der, bei deem éischte Schrëtt vun haut 3 Inauguratiounen. Dëst ass deen éischten, den neien Arrêt Houwald. Et ass haut en Dag vun der Mobilitéit, vun der Multimodalitéit an en Dag vun neie Connectiounen. Dat heiten ass eng éischt Connectioun. Mir sinn hei op deem éischte Quai, dee mat enger Passerelle verbonnen ass un d'Zone d'activité Houwald. Wéi Dir alleguerte wësst, ass déi ganz Géigend hei an enger ganz staarker Expansioun. Mir schwätze vum Ban de Gaasperech, mir schwätze vun der Cloche d'Or, Houwald. Dofir ass déi Passerelle hei elo ugebonne ginn un den Zuch mat deem Quai. Dat ass och eng éischt Phas. Déi zweet Phas, déi gesi mer eigentlech och scho vun hei aus, do steet schonn e Pilier, do wäert e Passage supérieur kommen an do entsteet herno e grousse Pôle d'échange multimodal. Do wäert den Tram driwwer kommen, dat heescht hei begéint den Zuch dem Tram oder den Tram dem Zuch. Hei hannert eis wäert dann och eng Busgare entstoen an esou wäert de ganzen, de ganze Beräich hei erschloss ginn, natierlech och kombinéiert mat engem Konzept vun der Mobilité douce. Voilà, hei wäerte vun haut un, haut ass jo de Fahrplanwiessel, 4 Zich pro Stonn stoe bleiwen an all Richtung op der Streck an de Süden, dat heescht zwësche Lëtzebuerg, Esch, Rodange an all Richtung 4 Zich. An da kommen nach ee bis zwee Zich dobäi op der Linn Lëtzebuerg, Beetebuerg, Thionville, zwee Zich an der Spëtzt, ee pro Stonn an een Zuch pro Stonn während dem Dag. An dobäi sinn och d'sougenannten Transversalzich, dat heescht vun der Nordstreck kann een dann och eemol d'Stonn heihinner gefuer kommen, ouni op der Gare ëmzeklammen an dann hei um Houwald erauskommen. Dat ass eemol d'Stonn. An dat nämmlecht vun der Waasserbëlleger Streck, och eemol d'Stonn, wou een heihinner ka fueren. An och wann déi Leit net hei wéilten erauskommen, kënne se och südlech weiderfueren, fir zum Beispill op Belval Université. Vläicht nach e klengt Wuert zum Bau. Dir gesitt, hei ass en éischte Quai mat zwee Quaisgleiser. Herno beim Pôle d'échange multimodal kënnt nach en zweete Quai dobäi. An hei ass elo eng Passerelle, ganz kuerz, déi huet e Gewiicht vu 60 Tonnen, 43 Meter laang, 13,75 Meter breet. An et ass e Lift do. Et ass selbstverständlech PMR-gerecht. Dëse Quai, deen huet 290 Meter. An dee wäert et dann och erlaben, an Zukunft extra laang Zich kënnen ze empfänken. Voilà, dat war ganz kuerz. Ech wollt elo d'Wuert dem Här Minister François Bausch ginn an no senger klenger Uried. Huele mer zesumme, proposéieren ech, dass mer hei den Zuch huelen an da si mir déi Éischt, déi an deem Arrêt Pafendall op Kierchbierg wäerten erausklammen. Merci. Als Royal, léif Iech alleguerten, fir datt d'Féiss eis hei net ufréieren, wäert ech et ganz kuerz maachen, well den Här Wengler huet am Fong scho bal alles gesot. Ech mengen, dat wat mer hei realiséieren, dat ass e ganz wichtege Puzzle vun engem Gesamtkonzept fir eng aner Mobilitéit. A mir huelen hei eppes och no, wat eigentlech scho vill méi fréi menger Meenung no hätt misse gebaut ginn. Hei ass scho vill entwéckelt, Dausenden Aarbechtsplaze si schonn hei, et wäerten an deenen nächsten zwee, dräi Joer Dausenden derbäikommen. Dat ass e Gebitt, dat gëtt ongeféier vergläichbar mam Plateau vum Kierchbierg. An am Fong ass d'Päerd vun hannen opgezäimt ginn, andeem fir d'éischt d'Aarbechtsplazen heihinner gesat gi sinn an dono eréischt d'Infrastrukturen. An Zukunft muss mer dat anescht maachen. An d'Regierung huet alles gemaach, fir hei wierklech Gas ze ginn a genuch ze investéieren, datt mer awer elo dee Retard rattrapéiert kréien, datt déi Gare hei esou séier wéi méiglech insgesamt fäerdeg gëtt, esou wéi den Här Wengler se beschriwwen huet, an den Tram natierlech dann och heihinner kënnt, fir datt déi meescht Leit mindestens, déi hei schaffen, mam öffentlechen Transport op d'Aarbechtsplaz kommen, fir datt dat besser fonctionnéiert. Ech si frou, datt mer dat gepackt hunn. Et ass iwwerhaapt alles dat, wat mer haut maachen, war en Challenge, fir dat an deene kuerzer Zäit hinzekréien, wëssend och, an ech kucken do op de Finanzminister speziell, datt mer am Ufank an enger schwiereger Situatioun waren, finanziell gesinn, an datt mer hu misse Choixen treffen am Investissement. Mee ech menge mir hunn déi richteg Choixen getraff. An dat, wat den Här Wengler haut beschriwwen huet, dat ass deen éischte Schratt haut, dee wäert schonn de Leit nei Méiglechkeete bidden, fir datt dat an Zukunft besser fonctionnéiert. Ech soen Iech natierlech selbstverständlech Merci. Ech weess ëmmer Äert ganz grousst Interesse fir all Infrastrukturprojeten, datt Der trotz dem sibiresche Wieder, wat mer bal haut hei hunn, datt Der awer Iech Zäit huelt, heihinner ze kommen. An ech géing dann eis alleguer elo eng flott Fahrt wënschen mat dem éischten Zuch vun hei op d'Gare Pafendall. Merci.